Kag sa number 1, ginbisita mismo sa pamuno sang Armed Forces of the Philippines ang tropa sang 79th Infantry Battalion sa Sabado kasunod sa engkwentro na nagluntad sang Abril 19 kung sa diin 19 kag ginaalagar NPA ang napatay. Sunod kay General Romeo Browner Jr., isa ka lehitimo nga engkwentro ang natabo kag bukas sila sa anuman nga investigasyon. Personal nga nagpadulong sa 79th IB Headquarters sa Sagay si General Browner para ipanginbulahan ang tropa kag bitbit man ang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Defense Secretary Gilbert Chodoro sa ila. Sila ang ginhatagan sa nagakaigo nga Combat Awards, Gold Cross, and Silver Cross Medal. Sunod kay Browner, may pruweba sila nga ang 19 ka mga napatay ang nagbato sa natabo nga engkwentro. Makita na lamang ini sa investigasyon. Kung ang CHR man o kung Congressional o kung Senate inquiry, bisan pa sa korte, sila ang bukas para diri. Wala sang pagpang-abuso gikan sa bahin sang tropa sunod sa iya. Panawagan niya nga kung tani magbuligay ang tanan para mauntat ang recruitment sang NPA sa mga pamatanon, mga menor de edad kag bisan pa sa mga Filipino-Americans. Dugang pa niya kung tani mauntat naman ang terrorist financing. Ang masubo sunod sa iya kay mismo ang mga Pilipino man ang nag-aaway kontra sa iya kaupod na Pilipino. So legitimate, pati na rin po yung na yung mga NPA, mga namatay, ay talagang lumaban. Meron tayong proof. But I will not tell you kung ano po yun dahil sa investigation na lang po lalabas. So, ang gusto po sana namin, to your question, sir, no? We are open to any investigation. CHR, mag-investiga sa amin, yung Kongreso, yung Senado, even yung mga korte, no? We are open to any investigation because alam namin na legitimate yung ginawa ng mga sundalo natin na operation and hindi sila ng abuso. They did not abuse their powers, no? So ang gusto po sana namin na tignan na lang imbes na mag-blame yung ating mga investigador, tignan na lang po nila kung paano natin ihinto yung recruitment ng mga estudyante sa mga schools. Tignan nila kung paano mahinto yung recruitment ng mga PhilAm. Okay. No? At tignan nila kung paano ihinto yung terrorist financing.